إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه، المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Махтау болсун Аллахха, Аллаху Тагъала джерлени, кёклени джаратхан, бизни муслиманла этиб джаратхан, миллионла бла, миллиардла бла адамла, кими ийнеклеге, кими бир ташлагъа, кими бир агъачлагъа табыннган сагъатда, Аллаху Тагъала кесини рахматы бла, чомартлыгъы бла бизни муслиманла этиб джаратханды. Ла иляха иллаллах, Мухаммадур Расулуллах деб, бир Аллахха къуллукъ этебиз, бир Аллахха зикир этебиз, бир Аллахха шукур этебиз. Махтау болсун Аллаху Тагъала бизни ма бу сыйлы Рамадан айгъа джетдиргенине. Аллаху Тагъала Къуранда айтады: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن», деб. شهر رمضان, Рамадан ай, ол айды, Къуран тюшген ай. Аллаху Тагъала китабын, сыйлы сёзюн Рамадан айда тюшюргенди. Бюгюн, багъалы джамагъат, аланла, бир кесек Къуранны юсюнден айтырыкъма. Хутбабыз Къуранны юсюнденди. Хутбабыз, Аллахха махтау болсун, дин тутуб тургъанбыз. Намаз этиб тургъанбыз, ораза тутуб тургъанбыз. Аллахха махтау болсун, зекят чыгъарыб тургъанбыз. Къуранны юсюнде джетдирмегенибиз уллу болгъан. Къуранны юсюнде хыянат этгенибиз Аллахны сёзюне, Аллахны китабына уллу болгъанды. Къуру элибиз тюл, къуру районубуз тюл, республикабызда Къураннга этилиб тургъан сансызлыкъ бир да уллуду. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтхан этеди. القرآن, дейди. إن القرآن يأتي شافعا مشفعا, дейди. Хакъ керти болуб, Къуран, Аллахны сёзю, къыямат кюн шафагъат этерикди, шафагъат болуб келликди кесини асхабларына, дейди. من جعله أمامه قاده إلى الجنة، ومن جعله خلفه ساقه إلى النار, дейди Аллахны келечиси. Ким, дейди, Къуранны аллына салыб, Къуран аллында болса, дейди, ол аны джаннетге киргизтмей къояр, дейди. Киргизтмей къоймаз. ومن جعله خلفه ساقه إلى النار. А ким, дейди, Къуранны артында, сыртында къойса, ол аны джаханимге киргизтмей къояр, дейди. Берилген этгенди Къуран барыбызгъа да, бютеу умметге. كتاب أنزلناه إليك مبارك. Аллаху Тагъала айтхан этеди. Бу китаб, дейди, бу Къуран, дейди, биз муну ийгенбиз. Мубарак десе, берекетлиди, дейди. Берекети болгъан затды. ليدبروا آياته وليذكر أولو الألباب. Аны аятларын окъуб, сагъыш этер ючюн, ол акъыллары болгъан муъмин адамла ол Къуран бла джашаб, Къуран бла джюрюр ючюн тюшген этген Къуран. فيها شفاء ورحمة. Къуранда бизге барды шифа, дарман, излечение. Къуранда бизге барды рахмат. Ол биз сансыз этиб, биз сырт буруб, хадисде айтылгъаннга бир къарагъыз. Адам эки тюрлю болады, дейди. Кими Къуранны аллына салыб, Къуранны окъуб, Къуран бла джашайды, кими Къуранны сыртына салады да, Къуранны эсине тюшюрмейди. Адам ёлгюнчюннге дери, неда Рамадан ай джетгинчиннге дери. Рамадан айда да къалай эсине тюшюреди? Бир кесек затчыкъны бир, Къуранны саулай окъуб бошагъан эди. Къуранны джартысын окъугъан эди. Былай бир джёрмелеген, бир къолан халда бир затла этеди Рамадан айда. Эсине тюшюреди. 11 айны Къуран болмагъанча джашайды да, 11-чи айда эсине тюшюрдю да, джангыдан унутду. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтхан эди: «خيركم من تعلم القرآن وعلمه», дейди. Эм ашхыгъыз сизни, дейди. Ма эм ашхы десе, ол неди? Ма лучшийле сиз, дейди. Ма эм ашхы Къуран окъургъа юренип, Къуран окъургъа юретген. Бир адамчыкъгъа, эки адамчыкъгъа Къуран окъургъа юренип, Къуранны окъуп, Къуран баджарса, ол билген затынгы Къурандан адамлагъа юретсенг, сен эм ашхыса, дейди, Аллахны аллында. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «إن لله أهلين من الناس». Хакъ керти болуп, Аллаху Тааланы кесини ахлусу барды адамланы ичинде, дейди. فقالوا: من هم يا رسول الله؟ Ай Аллахны келечиси, а кимлелле ала, деп Файгъамбаргъа соргъан этелле. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «هم أهل القرآن، أهل الله وخاصته», дейди. Ала Къуран ахлулалла, дейди. Аллаху Тааланы ахлусу Къуран ахлулалла. Джашагъанлары Къуран блады, оноулары Къуран блады, окъугъанлары Къуранды. Бир дауур сюйюр этерни аллы бла Аллахны китабына къайтайыкъ, диндеча этейик дегенлеринде. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтхан этеди: «مثل الذي يقرأ القرآن وهو حافظ له مع السفرة الكرام البررة، ومثل الذي يقرأ القرآن وهو يتعاهده وهو عليه شاق، فله أجران». Аллахны келечиси айтады: ким, дейди, Къуранны окъуп тура эсе, дейди, и ол Къуранны азбар этген эсе, азбар биле эсе, дейди, уста окъуй эсе Къуранны, «مع السفرة الكرام البررة», ол мёлекле бла биргеди, дейди. Ол мёлекле бла биргеди. «والذي يقرأ القرآن», сора ол Къуранны окъугъан адам, дейди, къыйын окъуса, дейди, ол анга къыйын берилсе, дейди, и ол аны окъуп турса, «فله أجران», ол сууабны эки къат алады. Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, айтханды да, Къуран окъугъан адамгъа хар хариф ючюн 10 сууаб джазылады. И сиз айтмагъыз, алиф, лам, мим, ол харифди деб. Огъай, алиф харфды, лам харфды, мим харфды. Алиф, лам, мим дединг, 30 сууаб аласа. Къыйын тие эсе ол сеннге, къайдам, кимни джылы келиб Къураннга айланнган, кимни башха бир заты бар, къыйын тие эсе, сууабынг эки къат барады сени. Сууабынг эки къат барады. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтады: «ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله فيمن عنده». Бу хадисге къарагъыз. Къайсы болса да бир къауум, бир адамла Аллахны юйюнде джыйылсала, дейди, Аллахны китабын окъусала, дейди. Бири-бирине Аллахны китабын окъуйла. Аятны магъанасын айталла. Къуранны иги окъургъа, окъуй биледи, игирек окъургъа юренирге излейди. Окъусала, дейди, дерс этселе, дейди, Къурандан. «إلا نزلت عليهم السكينة». Биринчиси, алагъа Аллаху Тааланы тынчлыгъы тюшеди, дейди. Аллаху Таала ол адамлагъа тынчлыкъ иеди, дейди. Джюреклерине да, санларына да ала тынчлыкъны тапхан этелле. «غشيتهم الرحمة». Аллаху Таала рахматы бла ол адамланы джабхан этеди, дейди. «حفتهم الملائكة». Мёлекле келиб, дейди, къанатларын салыб, ол къауумну мёлек башларын джабады, дейди. Биринчи тынчлыкъ, артдан рахмат, артдан мёлекле. Башха бир затны бир кёргюзтюрсюз, бир къауум, бир адамгъа аллай бир зат джыйылгъан. «وذكرهم الله فيمن عنده», дейди. Сора Аллаху Таала хар бирин аты бла, атасыны аты бла, тукъуму бла кесинде эсгерген этеди. Ол джети кёкде ол мёлеклеге: «Мени къулларыма къарагъыз. Джыйылгъан Аллахны юйюнде, китаб окъуйла, бири окъуйду, бири тынгылайды, бири-бирине юретелле, Аллаху Тааланы китабы блады ишлери», — деб. Къуранды, ол биз сырт буруб тургъан Къуранды. Ол биз азбар эталмагъан Къуранды. Уллу Къарачай эл хафизи болмагъанды. Адамны джашауда бир ишлери, бир приоритетлери болады. Бу болса муну этерме, бу болса муну этерме, бу болса, бу болса деб, былай джашауда кесине бир целле салгъан этеди. Сиз, биз къаллай хыянат этиб тургъаныбызны ангылагъыз. Бир адамны не акъылына, не мыйысына да келмейди. Сабийими хафиз этейим деб, сабийиме Къуранны берейим, Къуранны кёкюрегинде тутсун, Къуран кёкюрегинде болсун, къайры барса да Къуран биргесине болурча, тыш къралгъа барады, къошха барады, таугъа барады, космосха кетеди, Къуран былайында боллукъду деб. Бармыды аллай? Джокъду. Намаз этебиз, ораза тутабыз, зекят беребиз, хаджиликге барабыз. Къураннга джетгенлей. Ну, Къуран бизни китабыбыз болмагъанча. Ма алай юч-тёрт къат джан джаулукълагъа да чырмап, ма алай башына салып турабыз. Тиерге джарамайды Къураннга. Сангилиге Къуранны юретирге джарамайды. Джокъду, ма не да бар, ма мал да, любой зат, только не Къуран. Къурандан сакъбыз биз. Къуран джашауубуз болургъа керек эди. Туудукъланы, сабийлени хоть бири ичинде, тукъумну ичинде, хар тукъумда бир тюл, хар юйде бир хафиз болургъа керек эди. Уллу тукъумда, уллу элде да биз аллай бир артына кетгенбиз. Ма аллай бир Къуранны ауузубуз бла сыйлагъанлыкъгъа, джюреклерибиз бла сыйсыз кёребиз, билемисиз? Сыйлыракъ кёрсек, мыллыгыбызны атхан этерик эдик. Кесим хафиз болалмагъанма, сабийими хафиздей кёрейим. Кесим хафиз болалмагъанма, туудугъуму хафиз болуп кёрейим деп, джокъду стремление, джокъду анга мурат. Джукълап турабыз биз ол затда. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Сатакуну фитан», дейди. Хакъ керти болуп, фитнала боллукъла, дейди. Сора Алиден келеди бу асар, Алиден келеди. Сора мен сордум, дейди, Аллахны келечисине: «Ва мал махраджу, я Расулаллах?» деп. А бу фитналадан сакъланыу, кесинги ол фитналадан къалдырыу неди деп сорсам, айтады, дейди, Аллахны келечиси: «Китабаллах», дейди. Аллаху Тааланы китабы, Аллахны сёзю, дейди. «Фихи набау ма кана къаблакум», дейди. Ол китапны ичинде, Къуранны ичинде сизге дери болгъан умметлени хапарлары барды, дейди. «Ва хабару ма баъдакум». Аллыгъызда не боллугъун, къыямат кюн не боллугъун хапарла барла, дейди. «Ва хукму ма бейнахум». Ортагъызда тартыу-созуу этсегиз, ортагъызны айырырча хукмула барла, дейди. «Ман ибтагъа худа фи гъайрихи адаллахуллах». Ким, дейди, тюз джолну, хакъны Къурандан башха джерде излесе, Аллах аны аджашдырырыкъды, дейди. «Фа хуа хаблуллахил матин». Ол Аллаху Тааланы джибиди, ол муслиман уммет тутулургъа керек. «Ва зикрул хаким», и ол мудрый напоминанияды. «Ва хуа сиратул мустаким», и ол Аллахны тюз джолуду, дейди. Ол бары да Къуранды. Аллаху Таала бизге наследствогъа сайлап китапны, Къуранны берген эди. Сизге да. Аманатны алабызмы? Аманатха толу болабызмы? Или аманатха хыянат этип, джер, мал, ол керек затды, ол дунияда ол керек затды. Но бизни дуниябыз, ол пай, ол джер, ол май, ол бит, ол зат, барысы Къуранны аллында болмазгъа керекди. Къуран артынгда болса, Къуран полкада болса, кёкюрекде болмай. Ол сени шафагъатлыкъ этип, Къуран адамны джаннетге джыярыкъча, даучу болуп, джаханимге да тартырыкъды. Аллаху Таала Къуранда айтады: «Лиюхриджан наса миназ-зулумати илан-нур», — деп. Къуран, Аллахны сёзю, адамланы зулуматладан, къарангылыкъдан нюрге чыгъаргъан этеди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Инна мин иджлалиллахи», Аллаху Таалагъа сый бергенден эки затны этсенг, Аллаху Таалагъа сый берип, къудретин кёргенча, дейди Аллахны келечиси. «Икраму зиш-шейб», биринчиси, къарт адамгъа, джылы келген, чал болгъан адамгъа сый берип, аны сыйласанг, ол Аллахха сый бергенча, дейди Аллахны келечиси. Экинчиси, «ва хамилил Къуран», дейди. Къуранны азбар этген адамгъа, хафизге сый берсенг, ол Аллаху Таалагъа сый бергенча, дейди. Уллумуду? Уллуду. Биз джашайбызмы бу затны кибинде? Биз джашайбыз. Къулхуну, Къулгъаузланы, Фатиханы, может быть, Аятул Курсини да унут, азбар этдиле бошалгъанла. Къуран Фатиха бла бошалады да, Къулху бла бошалады. Фатиха бла башланады, Къулху бла бошалады. Ма алай. А Къуранны юч сура тюлдю да Къуран. 114 сурады. Азбар эталмагъан кёп боллукъду. А окъургъа не тыяды сени? Газет окъуйса, WhatsApp окъуйса, Телеграмны окъуйса, телевизорда сагъатла бла олтураса, а Къуранны ачханда сени не тыяды? Ма не тыяды дегиз да соругъуз. Ма не затды мени байлап тургъан, Аллахны китабын къолума алып окъургъа? Хо, жаш адамла азбар этерге керекди. Этдиралмайсанг азбар, этдиралмайса туудугъунг азбар, Къураннга сынг тургъан, кесинг алып хотя бы окъугъан не тыяды сени? Ол телефоннга берген сыйны Къураннга нек бералмайбыз? Телевизоргъа, сериалгъа берген сыйны Къураннга нек бералмайбыз? Не зат болгъан бизге? Нек болгъанбыз биз Къуранны уммети, «Икъра» деп башланнган эсе, файгъамбаргъа келечилик, «окъу» деген сёзден башланнган эсе, Къуранны окъугъан «Икъра» уммет эсек, бизге бюгюн не болгъан? استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Аллаху Тааладан кечмеклик тилейик. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله, дейди Аллаху Таала. Хакъ керти болуп, Аллаху Таала эм ашхы сёзню, эм ашхы китабны ийгенди, дейди, сизге. كتابا متشابها. Ол китабны ичинде сиз бир-бирине ушагъан сёзлени, бир-бирине ушагъан аятланы кёп кёрлюксюз, дейди. Аллаху Тааланы нигъматындан бир нигъматды ол, Къуранны азбар этерге тынч болурча, уай, Къуран бир-бирине ушагъан этеди. Уай, бир сынджырча, уай, бир да ариуду. Башха аятында айтады Аллаху Таала: «ولقد يسرنا القرآن للذكر». Биз, дейди, хакъ керти болуп, Къуранны тынч этгенбиз эсгерирге, окъургъа, азбар этерге, дейди. Тынчды. Бизге Аллах харам этгенди ансы, аллай миллетле барла, мингле бла Къуранны азбар этип тургъан. Аллай миллетле барла, юйюню ичинде хотя бы бир хафиз болмаса, ол юй былай сыйсыз неме юйге саналады. Хар юйню ичинде хотя бы бир хафиз, хар юйню, хар семьяны ичинде хотя бы бир хафиз болгъан эди. Бизге да ол харам болуп тургъан. Бизге да Къуран ма анда тургъан китап шкаф башында. Къалай этип барады, эй? 12 джыл болгъанда, 40 джыл болгъанда, 80 джыл болгъанда муну къалай азбар этип барады? Бизге джетсе, некди бу былай? مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم, дейди. Сора бу китапны, Къуранны окъусала, дейди, керти Аллахдан къоркъгъан, Аллахха ийнаннган къулларыны, дейди, терилери, кожалары, орусча айтабыз, гусиный кожа деп, былай ёрге туруп неме болады, дейди. Терилери, китапны окъуп, сагъыш этгенден Аллахны китабын. ثم, дейди, сора аны ызындан бир кесекден, дейди Аллаху Таала, تلين جلودهم وقلوبهم. Сора бир кесекден, дейди, терилери джумушакъ болады, джюреклери да джумушакъ болады, إلى ذكر الله, дейди. Аллаху Тааланы эсгергеннге, Аллаху Тааланы сагъыннганнга, Аллахны китабын окъугъаннга. Халлары алай эди. يتلو, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисде айтханда: «لا حسد إلا في اثنين». Бу хадисге бир къарагъыз. Зарлыкъ болмасын сизге эки адам болмаса, дейди. Бири, дейди, эр киши, Аллаху Таала анга китапны, Къуранны бергенди да, дейди, Къуранны азбар этгенди да, дейди. «فهو يتلوه آناء الليل وآناء النهار», дейди. И ол, дейди, Къуран аны кёкюрегиндеди, ол аны кече да, кюн да окъуп айланады, дейди. Анга китап да керек тюлдю. Ишлей турамыды, тили бла Къуранны окъугъан этеди. Джатарны аллы бла Къуранны окъугъан этеди. Джолда барамыды, Къуранны окъуп барады, азбар билген этеди. Сиз бир затха да завидовать этмегиз, дейди. Хасад этмегиз, ол адам болмаса, дейди. Ол биринчиси. Экинчиси, дейди, завидовать этерик болсагъыз, ма бу адамгъа завидовать этигиз, дейди. «رجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار». Ол эр киши, ол адамды, дейди, Аллаху Таала анга рысхыны бергенди, и ол адам рысхысын кече да, кюн да Аллахны джолунда джояды, дейди. Таша да, белгили да, Аллахны джолунда рысхысын джоюб тургъан. Къызгъанчлыкъ этмейин. Ма ол эки адамгъа сукъланыгъыз, дейди. Излесегиз болур, ма аллай болугъуз, дейди. Неда сен Къуранныса адамыса, Къуранны ахлусуса, Аллахны ахлусуса, аны этелмей эсенг, болгъан рысхынгы, я Аллахым, сени джолунгда деб болушуб, Аллахны джолунда рысхынгы джойгъан адам бол. А не ол, не ол болмаса, келликди къыямат кюн. Келликди уятыучу ёлюм, бизни барыбызны да уятырыкъды. Барыбызгъа да соруулукъду. Сора биз кесибизни онг джаныбызда, сахифаларыбызда не бир аят табылмаса, не бир сура табылмаса, ма быллай бир нас бар биле эди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады хадисде: «الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب», дейди. Адам, дейди, кесини кёкюрегинде, ичинде Къурандан джугъу болмагъан, дейди. Бир 10 сура, хотя бир 15 сура, бир джюзню Къурандан джугъу болмагъан, дейди, ичинде, كالبيت الخرب, дейди. Ол сыныб тургъан юйчады, дейди. Къолунг барды, аягъынг барды, башынг барды, сен адамса деб туралла. Аллахны аллында сен сыныб тургъан юйчаса. Хотя бы ол къысха сураладан бир 10, 15 сураны, 20 сураны джашауунда ол Аллах берген ёмюрюнгде азбар этерге нек болмайды? Ол джангыз джюзню азбар этерге нек болмайды? Сыныб тургъан юйлечасыз, дейди. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ألف بين قلوبنا وقلوب المؤمنين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. أقول قولي هذا لي ولكم وأستغفر الله إنه هو التواب الرحيم. وأنت أخي في الله، أقم الصلاة.